Niin, no, toitotulost mä siis natukene siin yrittäisin nagu rääkida. Tahan viitata seda parempoolset alumist pilti. See pilt on siis taime juur mikroskoobi all maa sees. See tähendab seda, et kui te seda taime juurt vaatate, siis siin puudub see koht, kus on taime juur ja kus on maa pind. See on tormakas elu, mis seal käib. Ja see on kohutavalt tähtis, kuidas see käib. Ja kui me nüüd sinna kemikaalide, pestitsiididega asjadega sisse läheme, siis me selle pildi totaalselt muudame ära. Ja see tulemus, mis me siis söögina saame, ära ostame, see on hoopis midagi muud. Ja on siis see kritikanoolte lugu ja üritan siis vastu väita, et taimerik on siis huumuse loonud ammu enne agrokeemiat. Umbrohud on, see on ka professor Anne Loige väide, et las nad siis olla. Nad kuuluvad selle looduse juurde ja on vaja ainult nad oma vahel sõbralikult tasakaalu ja ei ole midagi. Ja haiguskindlusega on samamoodi. Looduslik haiguskindlus on olemas ja seda tuleb arendada ja saagikus ongi madala, mida ei kätki. Ja kui sa sellest peenra täiest kurgist ei piisa, tee peenra kõrvale, no, mille pagana pärast, see peenra see mürki ja ma ei tea, mis asja panema. No, kui õunu oli vähe, no, oli need linnud said, sugulased said, sõbrad said, aga ma ei ole lugenud, mitu puud seda on. Jäi need sinna veel maha ka ja kui vähe oleks, no, pane siis paar puud juurde, mida lolli sa seda mürki seal topid. No, täiesti crazy, ma ei suuda sellest aru saada ja öösel siis lähed veel siputad sinna, peaks täiesti, noh, segane peaks olema sellega teed. Meil on 200 000 hektarid Eestis maad, mis jumala tühi, pane aadar sisse tee, no, milles küsimus. Meil on kolmandik Eesti turgu ka tühi, mis on täitmata. See tähendab seda, et kõiki põllumehi on vaja, on suuri, väikseid, mahedaid, mitte mahedaid, meil on juba, me toodame vähem, kui me ise sööme. Ja kui nüüd mõni talumees või ka, noh, ütleme siis suur arvab, et kui naaber nüüd siin kõrval otsa saab, mul hakkab nüüd paremini minema, ei tule keegi sinu kartulikotti topelt hinna eest ostma. Momentaalselt see auk täitub impordiga, lihtsalt Leedu tellimusse pannakse 5 kasti juurde ja see täitub niimoodi ära, et me väljast üldse ei märka. See tähendab seda, et me peame kõiki mehi hoidma. Nii neid kui teisi kui kolmandaid. Meil on neid kõiki vaja, neil, kelle käed oskavad midagi teha maa sees. Ja et selles suhtes on siin viimane aeg üritada nagu kokku leppida need asjad, sest turul on ruumi kõrjaugune. Ja mida rohkem sorte, seda ilusam on turg, seda parem on valik. Ja et tegelikult, noh, täiesti kõiki on tarvis. Nii, aga ma tahan siis jõuda sinna poole, mul on aeg läbi, on niimoodi, et ma tahan väita, et mahepõllumajanduse eluruum on olemas ja need maha jäetud maad täna on meil korralik tehnika käes, stereo mängib, konditsioneer on sees. Me saame harida neid maid ka, mida ei pea enam seal kirve ja kõplemaga tapma. Me saame neid iga kell juurde võtta, nii et see saak madalam, sellest ei ole midagi. No kellele me seda saaki siin kilkame. Et ja palju seal siis vahetan. Said sa siis 4 tonni, said sa 8 tonni, kelle see asi on? Küsimus on, kas ära elam siis raha on ja saab majandada nii, et on ühel juhul ja on teisel juhul. Saad suure saagi, maksid palju siis, see on kuski 200 euri läheb hektari peale, maksad neid väetisi ja kogu seda lugu, saad suurema saagi, müüd ära selle raha, selle saad ainult korraks kätte ja annad pankurile tagasi, mille eest sa need väetised kevadel ostid ja ongi kõik, aga tähtis on see, mis sul peo peale jääb omal otsustada. Peale selle väetisega põhjavette, tänaseni üle poole läheb ikka kaduma, on see tehnoloogia, mis on. Mis teda sinna tohe anna siis? Teeme natuke rohkem paremat ja nii, ma tahan väita näited, et mahepõllumajanduse ajalugu on elujõuline ja näete, Vaaro selle nuia peal oli kujutis kepi peal, kuidas vee majandus korraldati, juhatati, see on ainult üks väike sektor, see tähendab põllumajandus on olnud ja jääb olema alati väga suures kultuuris. Paremal pool see on sama maailma viljadest on see pilt võetud. Tegelikult ega maad on olemas, tehnika on olemas, seda võib alati juurde harida, et kui maafondi näol, nii et ja see nälg 7. riigis nii edasi, see meid ei jäite. Ütle sellele uppujale, et kuskil kõrbes on nii kuiv, et teine inimene sureb janusse.
need on poliitilised asjad. Meie ei saa seda väga palju, me saame seda natukene mõjutada, aga me ei saa seda päästa. Ja no, kui me kirjandusest vaatame need, et ka mahe põllumajandus, Saalomon ütleb, et pane tähele oma pudulojuste seisukorda, tee karjada oma sõdame asjaks, sest varandus ei kesta igavesti või kas kroongi püsib põlvest põlve. Nõnda õpetati 2000 aastat tagasi. Nüüd näide elust enesest, mis täna toimub, on see sama, et biodünaamika ühing loodi, see oli jumala õhu peale tehtud. Noh, täiesti nii, et millele te vennad loodate, noh, vaadati ka meile otsa, et see nagu ime tegi, et mis asja, segi peast, et väetest ei pane, mürki ei pane, mis moodi ta siis kasvab. Midagi, ja noh, täna ta on olemas ja toimib ja täna on meil ikkagi 100 000 hektarit, 1200 või vist isegi 1300 uut tegijat on selge, nendel võtab aega, kuni nad saavad järele, saavad, õpivad endel selle asja selgeks, see võtta mingisuguse aja, siin ei ole midagi teha. Ja kui 10 aasta pärast sellest 1200 tegijast on 200 sellist, kelle kaubad on järjest ilusasti meile kauplustes, siis me oleme võitnud. Nii et selles suhtes, et ma tahan siin kõrgetele ametnikele, kes joonistavad neid seaduse, öelda, et ärge tehke neid seaduse nii tihkeks, et iga eksituse pärast peab see mees siis kohe maja müüki panema ja tegevuse ära lõpetama. Ikka eksib ka, nii et see seadus peab väike tolerants sisse jääma. Nii et ja noh, ega siis ühe suli pärast ei saa siis tervet seltskonda kannatama panna. Politseinik võtab ka altkemaksu, ega siis ülejäänused ei saa üles puua. See, et kuskil Võrumaal keegi seal slikerdas, ega siis teised mahepõllumehed sellepärast süüd ei ole. Noh, see üks pandi ajakirja, see ületas läve, eks ole, ja siis teised kahjust nagu. Seda ei saa niimoodi käsitleda. Selleks tuleb panustada, tuleb vaeva näha teha ja siis tuleb. Ja saida vanami kogemuse läbi või oskan ka öelda, et mahepõllumajandus Eestis on täiesti võimalik. Ainus asi, loomulikult ma tahtsin rikkaks ka saada, see jäi ära, see ei juhtunud. Aga kui selle nagu eesmärgi nagu kõrvale jätad, siis saab teha küll. Kõht täis, tuba soe ja saab nalja ka. Ma olen olulisematest vajadustest õppimine. Pudelikael on see, et see teave. Ja siin on minister Padar, olime koos Taanimaal IFAMi konverentsil. Ja minister peab ka õppima, aga ei saa muidu. Kõik tegelased, kõik need poliitikud, asjamehed peavad aru saama, mis asi see on. Alles siis saavad nad aidata kaasa selle tootmisele tegevusele nii edasi. Ma tõin ühe lasteraamatu pildi ka, et kuidas selle 4 tonni vilja saada. Sellega me võtame 20 tonni süsihappegaasi üleval talle. Et tegelikult on see ka kliimaseisukohalt ikkagi noh, täiesti kõva tegu. Anname 15 tonni hapniku asemele. Nii et see, et noh, vaadatakse küll, et toetust makstas. Me tegelikult teeme teenust ühiskonnale. Me teeme sula selget teenust ja noh, toit on ju väga kõva argument, see on meie enda kütus. Ja kui see on nüüd hästi tehtud ja hea tuleb, milles siis katki on. Nii et seda tuleb tagant aidata ja ma tahaks siia juurde öelda, milleks toetusi vaja on. Tähendab, tasapisi läheb niisama ka, aga lugu on selles, et kõik meie naabermaad, ütleme vanemad maad, on hästi kapitaliseeritud. Ja selleks, et meil nüüd veidigi konkurentsivõimeid kasvatada, selleks on lihtsalt tarvis rahastada, noh, lihtsalt kapitaliseerida ka meie vahendid ja on selle toetuse nimi siis see või teine või kolmas, aga põhimõtteliselt, mida lihtsamini ta, mida vähem on vaeva selle sulepeaga seal vingerdamiseks paperi peal, seda rohkem ei maega seal lehmaga olla ja põllul olla. Nii et selles suhtes need tuleb disainida nii, et kätte saadavaks. Ja noh, selges, seaduse eesmärk ongi see, et sulid tuleb kah välja sailuda ja see, mis valesti saadud, see tagasi küsida, see on normaalne. Nii, noh, ainult nüüdud mahe toode laseb uuesti alustada künnist. See tähendab seda, et me võime igasugust ideaale ja asju rääkida, kuid ta peab millestki selle oma selle raha, et ta sügisel uuesti külma saab hakata. Ja kui ta teisi ideaale püüab, see rahaks ei muutu, siis on küps. Siis see tegevus lõpeb ära ja siin on nüüd riiuli peal. Ja on ta riiulil või turul, kus tahes müüa tuleb, see on mööda pääsmat. Ma lähen nüüd kiirelt üle, aeg libis natuke käest ära. Ma tahaksin siin kohal veel öelda, et ükski töötlemise meetod ei tee tava toitu mahedaks.
et oluline, kõik seaduse disainidel ka, tegelikult on nii, et kes terve rida neid asju, mida sa pead täitma alles, siis sa tohid panna selle vahemärgi. Ja need teised täidatavad asjad ongi sagele raskemad kui see mahedalt kasvatamine. On asja juba nii kaugel läinud, kuid oluline on see, et kuidas toiduaine kasvanud. Taim mahedalt, mahetoiduga loom, siis tema liha, tema piim on mahe, see ongi põhiline. Ja see, et noh, midagi teha ei ole osa piima ja osa asju jookseb tavatootega kokku, ikkagi on ühiskond võitnud. On võitnud selle võrra, et teisel juhul pannakse 250 kilo, no 200-250 kilo ainuüksi lämmastiku põllu peale, iga hektari kohta. See on 250 kilo kütust. Noh, täpselt sama, üks kilo lämmastiku on üks kilo kütust. Sõnaga, selle pärast ma olen maheda poolt, et seda ei oleks mõtet sinna panna. Nii, ja noh, ongi nii, et mina olen konverentsil, et kas keegi lehma ka lüpsis. Tahan tänada tähelepanu eest, siin meil ka uudis nüüd kõik teavad, kus ma olen, muidu küsivad, et kus Juhan, see on saidavarmis, eks ole. Nii et, ja siin on siis see loomade heaolu, ma näitan seda ka siis, et siin on üks kass ja teine kass ja kummal hea on, vasak kass sööb seda, mis on 4 krooni kilo, parem kass sööb seda, mis on 40 krooni kilo. Ja küsimus, kellel hea on? Kui siia nüüd lisada, et parem kass on ära lõigatud kass, siis uus küsimus jälle, kas on ikkagi hea? Nii et ja see diskussioon oli, on ja käib lõputult edasi, et mis on ikkagi hea. Ja noh, praegust diskussioon käib siis selle vabapidamise ja lõvaspidamise vastu samamoodi, et on kahtlematult väga palju neid asju, mis on head ja väga palju neid asju ka. Tähendab, noh, lehmal ka, sa arved ikka kui ära lõigata, meie ütleme ilus lehm, hea vaadata, aga kas temal ka hea on. Noh, eunuhide kultuur, väga vänged vennad eunuhid, aga millegi pärast täna nendest ei ole enam nii popp, et ta vahva on, et ega aeg asju muudab ja aatku meile ka siis jumal tarkust vahet teha nendele, mis on siis head ja mis siis noh, on ainult näilised head. Et tahan täna ta tähelepanu eest kõiki. Aitäh, kas on ka küsimusi? Mul on jah see küsimus, et ettekandjale, et oli tegelikult ettekande pealkirjas, et kuidas rohkem tavatootjaid tuleks mahetootmise juurde, et kas saaks selle kohta mõned mõtted? Nii, see on mul siin tegelikult kuskilgi olemas ka. Täna jut on sellest, et noh, täpselt samamoodi ka mina olen kunagi alanud ja edasi ja tegelikult üks asi on siis see isiklik veenmine ja minu veendumus näiteks tuli läbi selle, et mul õnnestus käia, jälle see sõber Arvo Purga on süüdlane muidugi, õnnestus käia Rootsis Järnas, kus on siis see mahepõllumajanduse keskus ja seal siis nägin, kuidas ilusasti viljad kasavad, loomad normaalsed ja suurepärane elu ja siis see moment, et ja ongi võimalik nendest mürkidest lahti saada ja väetisest ka see varasemas elus, see oli õudus kuubis, kui hakkas see aeg, nüüd tuli seda või teist meest panna siis mürgi peale ja siis oli nii, et kui ta pudele viina jõi, siis ta oli üleni punane nagu vähk. See on noh, juba öelda, mis sellega oli ja et ilma selle, et ta ka saab. Ja ma nägin seal tõesti ehtsalt, saab küll. Ja meid oli katki kõik õnnelikud, mida keda pole. Ja siis juhtuski nii, et sai ja tähendab ka nende suuremate põllumeestega samamoodi, neid tuleb veenda. See, et mingi paperi lehta saata või mingi sunne voldik, see ei toimi. Nüüd tuleb võtta kaasa ja viia läbi korralike selle ala, korralike näidiste, näidata, kuidas see asi käib, sest ega need ka suuremad, aga nad on noh, väga, väga haritud vennad ja kogemustega vennad ja siis seadusandluses tähendab täna on niimoodi, et mahe peab pauhti kõik korraga oleva. Tähendab, seadusandlus peab andma seda ülemineku võimalused asjad niimoodi, et ta saab niimoodi tulla, et ta noh, ei suure vahepeal nelga. Ja see on põhimõtteliselt, see on täiesti võimalik ka seadusandlikult, mõistlikult ja võimalik täiesti niimoodi teha. Ja noh,
mahepõllumajanduse toetusega on ka niimoodi, et on neid, kes ütlevad, et kui liiga palju annavad, et siis need mahemehed lähevad lolliks, ei lähe lolliks. Küsimus on selles, et kui palju sa saad investeerida ja kuidas sa saad enda elu sisse seada. Tähendab, ka noori peab saama maale tuua ja seetõttu see tehnoloogia peab olema kaasa ja normaalne, siis saab ka noori inimesi tuua siia maale. Aga kui seda vana Belarusi pead 17. korda kap remonti tegema, nüüd kolvi rõngaid vahetama, täna enam EPAS ka ei õpetada, kuidas on esimese, teise ja kolmanda remondi. Neli remonti on 0,25 mm on iga remondi vahe, eks ole, aga tänane noor ei oska seda isegi kuskilt lugeda. See tähendab seda, et peab olema kapitaliseeritud see lugu nii palju, et seda saab selles autoriteetsel viisakal viisil pidada. Ja kui me nüüd noori suudame nagu tuua sellesse mängu, siis on suurepärane. Nii et ja ega nende suurtega selle kui teisega, mul on selline austuväärne amet nagu kukkus taevast kaela ja ma alles tutun selle asjaga, aga ei, nad on täiesti normaalsed ja arusaadavad ja neid on võimalik veenda ja on võimalik kaasa rääkima tuua, nii et selles suhtes ma ei arva sugugi, et nad nii ortodoksed on, et aga tal peab olema mingisugune kiindus ja visuaalne nägemine on see, mis veenab. Paber ei veena. Ja mind veenti ära. Ei, see oli väga vahva reis ka, see oli nädal aega. Seal olid ka teaduslikud loengud, näidati neid asju, ka põhjendati teaduslikud väga ilusti ära, nii et see ei olnud ainult bussipilt. Ja siis käisime koha peal farmides ja see veendumus oli ja tuleb välja, et töötab. Ja täna, isegi täna, ega ma teadlan ei ole, aga ma olen väga raske öelda, kui palju see pütsett nüüd tavapõllumajandusest, ta on jube erinev. Aga see osa, mis käe peale jääb, kui ta olemas on, meie käe peale on cirka 10 miljonit ja kuskil poole miljoni ümber on siis 100 kasumid. Mõnikord on veidi rohkem, mõnikord vähem. Üks aasta oli, kõrbesime ka, aga juhtub ikka seda ka, aga sellest ei tohi ehmuda. Ja aga kui see olemas on, siis selle üle saad siis otsustada, mida sa siis järgmisena teed. Need mõistlikult on seda võimalik teha, ainult et kui see seadusandlus niimoodi trimmi keerata, et eile olid see ja homme pead olema too ja vigade tekimiseks aega ei anta, siis tark inimene sellesse situatsioon ei lähe, nii et see põhimõtteliselt tuleb see tee, seda pidi sillutada, et võetakse risk ja muud midagi. Aitäh, Johan Särgavale.